Fy enw yw Clare a rydw i'n byw yng Nghaerdydd. Dwi'n gweithio llawn amser a dwi'n dysgu Prentisiaeth Lefel 3 a Wenyddiaeth a Reolaeth Prosiect. Felly diwrnod y ferwyl yw, dwi'n mynd â phlant i'r ysgol uwch Cymraeg wedyn dechrau'r gwaith. Dwi'n gweithio hybrid, felly yn dibynnu ar y diwrnod, dwi'n dod nôl adre neu mynd i'r swyddfa yn y canoldinas. Dwi'n ceisio wneud tipyn bach o dasgau prentisiaeth pob dydd. Mae gen i 2 mis yn ôl fy prentisiaeth. Ar ôl wneud pob uned, dwi'n gweld dwi'n gallu defnyddio'r sgiliau newydd yn fy swydd i wella fy nhasgau gwaith. Felly, hoffwn i ddechrau lefel 5 yn mis Medi. Mae gen i cyfarfodydd misol gyda fy tutor ar Microsoft Teams. Dyn ni'n siarad am fy nghynghydd, camau nesaf a unrhyw help dwi'n angen. Dydw i ddim yn rhugl yn Gymraeg. Dwi'n dysgu ers 5 mlynedd. Mae gen i wersi pob wythnos gyda cwmni dysgu Cymraeg. Gwneud prentisiaeth, dych chi'n angen gwneud uned bach Cymraeg, dim ond sylfaenol. Mae'n pwysig iawn, dwi'n meddwl. Mae iaith, hanes a dillwylliant yn cysylltiedig. Os ydych chi'n astudio yn Gymru, mae'n pwysig i wybod tipyn bach o Gymraeg. Os ydych chi'n wneud prentisiaeth yn iaith Gymraeg, neu na, dyn ni'n cael ein hannog i ddefnyddio Cymraeg pryd bynnag yn gallwn. Mae digon o gefnyddaeth i unrhyw lefel o Gymraeg. Felly mae tips bach gyda fi. Pan ydych chi'n gwneud prentisiaeth, gwnewch tipyn bach o waith pob dydd. Mae'n haws i wneud unedau pan ydych chi'n ei rannu.